Хусгӕрдӕг ссудзын ма бауадзыны тыххӕй ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ аразынц рейдтӕ. Сӕ сӕйраг хӕс у зынгсирвӕзтытӕм ма бауадзын. Дзуапдӕттӕг кусӕндоны хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ хъарм бонты аххосӕй хусгӕрдӕг арӕхдӕр ссудзы. Специалисттӕ ма адӕмы зӕрдыл иу хатт лӕууын кӕнынц, цӕмӕй ӕнӕрхъуыды митӕ ма кӕной. Хусгӕрдӕгыл зынг арӕхдӕр бафты адӕймаджы аххосӕй. Йӕ фӕллад уадзынмӕ хӕхтӕм чи атындзы, уыдонӕн сӕ физонджыты хӕрздӕф расайы зынгсирвӕзты фӕздӕгмӕ. Ахӕм хуызы закъон чи хала, уыдон ӕфхӕрдзысты бӕлвырд ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, ӕвӕрдзысты сыл егъау ивартӕ. Сотрудниками управления надзорной деятельности и профилактической работы главного Рейдтӕ аразӕм зынгсирвӕзтыты ныхмӕ, ӕдасдзинады домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Ӕфхӕрдзыстӕм сӕ административон ӕгъдауӕй. Ивар хуымӕтӕг адӕймагӕн у 2000-ӕй 3000 сомы онг, 6000-ӕй 15 000 сомы онг та бӕрнон адӕмӕн. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдонӕн та 150 000 сомӕй 200 000 сомы онг. Йӕ митӕй искӕй исбоныл зынг чи бафтауа, уымӕн та йӕ ивар кӕндзӕн дывӕр.